Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêrlar Gavril Gaydarcı adına liţeyin gagauz dili üüredicisi Ekaterina Afanasyevna Bogdan. Zaman hayır olsun sizä. Zaman hayır. Çok saa olun, ani bakmadan, ani dersleriniz büün vardı, hep kadar geldiniz katılmaa deyni büün bizim kolbermemizä. Hem dä ikinci musaafirimiz bu Gavril Gaydarcı adına liţeyin gagauz dili, gagauz halkın istoriya, kultura hem adetleri üüredicisi Kristina Yuryevna Stançeva. Zaman hayır olsun sizä, Kristina Yuryevna. Zaman hayır olsun. Hem dä çok saa olun, ani geldiniz katılmaa büün bizim kolbermemizä. Saa olun, ani teklif ettiniz. Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada. Kalın bizimnän. Saygılı siiredicilär, saygılı musaafirlär, ilk ne isteerim sormaa sizä, ne çıkışlarlan etişer Gavril Gaydarcı adına liţeyin üüredicileri hem dä üürenicileri 2025-inci yılın bitkisinä, deyecez, maasuz sizin klasların üürenicileri. Çekedecez, Ekaterina Afanasyevna, sizdän, buyurunuz. Biz çıkêrız islää, islää başarılarlan deyecez. Çünkü kıran ayında geçer predmet, herbir predmettä olimpiada geçer, uşaklar göstererlär kendi, deyecez, bilgilerini, belli olêr birinci er, ikinci, üçüncü, ama biz onnara taa sölämeeriz, olsun onnara bir sürpriz gibi olsun. Sanêrım, ani ne niyetimizä koyduk, bunnarı hepsini tamannadık. Yılın sonunadan uşakların yardımınnan da etiştik yura. İstediniz sölemää, ani hepsini, ne plannadınız bu 2025-inci üürenmäk yılın te bu bitkisinädän, dekabrın bitkisinädän siz hepsini tamannadınız. Tamannadıq. Bravo. Kristina Yuryevna, siz üürenicilerä ne soy çıkışlarlan etişersiniz bu yılın bitkisinä? Çünkü öncä programmadan annaşıldı, ani siz bu yıl katıldınız üürenmäk okuluna, çekettirdiniz kendi işinizi. Yakışarsa da açıklayasınız. Ne soy başarılarlan etişersiniz siz dä yılın bitkisinä? İi başarılarlan bän etişerim yılın bitkisinä, bakmayarak, ani birinci klası hem ikinci klası bän okuyêrım, ama uşacıklar havezlän üürenerlär. Bän dä savaşêrım kullanmaa kolay metodlar, ani olsun nesoy da efektiv rezultat, başarı olsun ii. Uşacıklar da havezlän üürenerlär. Bän bakêrım, ani çok duygulan, sorêrlar bana, nesoy bizdä olacek büünkü tema. Belli olêr, ani uşaklar meraklan, uşaklar havezlän üürenerlär kendi ana dilini dä, varınca nışannêêrım, ani ii başarılarlan uşaklar belli, ani onnar aldılar nesoy da fikirlerini. Uşaklara da bän sayêrım, ani pek islää, ani siz dä gençsiniz, barabar onnarlan sadecä var nasıl nesoy çıkışlara, başarılara etişmää. Elbetki, siz işidersiniz onnarı, onnar işiderlär sizi, taa pek meraklanêrlar, soruşları vererlär, cuvapları kablederlär. Nicä bileriz, paalı musaafirlär, dün kıran ayın 17-sindä sizin üürenmäk okulunuzda klastan dışarı ders geçti, angısı avtonomiyanın 31-inci yıldönümünä adalıydı, hem dä angısını gagauz halkı bakêr kıran ayın 23-ündä. Türlü klaslardan üüredicilär hem dä üürenicilär ana tarafına sevgilerini açıkladılar. İlktän teklif ederim, siiredelim süjeti, ondan sora ilerledecez konumuzu. Gavril Gaydarcı adına liţeyin üürenicileri ana tarafına sevgilerini açıkladılar peetlerin, türkülerin hem halk havaların yardımınnan. Olaya türlü klaslardan üürenicilär katıldılar. Bu takım üüretmäk kurumunda avtonomiyanın kuruluş günü bakıldı. 31 yıl geeri Moldova parlamenti Gagauz Eri özel statusu için kanununu kabletti. Gagauz Eri benim, vatanım, duuma evim. Burada duumuş dedäm, onun için hodulum bän. Peetlerin, türkülerin yardımınnan üürenicilär ana tarafına sevgilerini açıkladılar, dedelerinä hatırlarını gösterdilär. Patriotizma duygularını terbiä etmesindä özel eri okul kaplêêr, çizgiledi Gavril Gaydarcı adına liţeyin başın işini yapan Olga Kara. Когда-то один великий мудрец сказал: «Сколько языков я знаю». Arif insannarın birisi demiş: kaç dil bilersin, o kadar kerä dä insansın. Ama sadecä ana dilini bilärsän, sän akına insan var nasıl sayılasın. Ana dilindä lafetmäk, dedelerini saymak, kultura varlıını korumak, buna patriotizma deniler. Biz çalışêrız üürencilerimizi dooru terbiä etmää, dedelerimizdän kalma zenginniimizi evlatboylarımıza deyni korumaa savaşêrız. Но и всех народов, живущих на территории Гагаузии. Gavriil Gaydarcı adına liţeyin 12-nci klasın üürencisi Darya Duşkova kendi bakışını açıkladı. O söledi, ani gençlerin arasında patriotizma duyguları ilerlerlär. Bän düşünerim, ani pek önemni lafetmää gagauzça uşaklarlan, diil sade şkolada, ama evdä dä. Çünkü bizim gagauz dili diil pek anılmış. Biz lääzım koruyalım onu da lafedelim taa çok evdä dä, şkolada, ki korumaa ana dilimizi. Gagauz Eri Üüretim bakannıın dillär ilerlemesi bölümün başı Mariya Uzun yortulu olayda bulundu. O gözletti, ne türlü uşaklar bu yortuda pay aldılar, hem çizgiledi, ani bu işä onnarı üüredicilär havezlendirerlär. Gerçektän pek önemli uşaklara sevdirmää ana dilini küçüktän. Te büün biz bunu göreriz, ani küçücüklär dä, büüklär dä sevgiylän lafederlär hem annadêrlar kendi sevgisi için gagauz dilinä. Bu pek önemli büün dä, çünkü biz, gagauzlar, diil lääzım unudalım bizim dilimizi. Gözäl Gagauziyamız, onu da lääzım sevmää, unutmamaa da mutlaka inandırmaa hepsini, ani burada da islää, bizim erimizdän taa gözäl yok, taa başarılı insan da yok. Ne kadar taa çok biz burada kalacez, o kadar taa çok ilerleyecek bizim ana tarafımız, Gagauziyamız. Patriotizma duygularını kaaviletmäk için okullarda maasus lineykalar geçirilerlär. Onnarda da üürenicilär devlet simvolları için geniş bilgileri kablederlär. Anılmış insannar için, ani avtonomiyanın hem Moldovanın ilerlemesindä büük pay aldılar, üürenerlär. İsteerim sölemää çok saa ol benim kolegama Valentina Çobana, angısı dün gitti, çıkardı hem dä yazdı o kadar meraklı bir haber. 31 yıl geeri Moldova devletin parlamenti Gagauz Erin özel statusu için kanonu kabletti. Bu data için, bu önemni gün için siz, saygılı musaafirlär, hazırladınız hem dä geçirdiniz bir meraklı toplantı. Ekaterina Afanasyevna, söleseniz, havezlän mi üürenicilär katıldılar bu toplantıya, maasus angısı baalıydı bizim Gagauz avtonomiyanın yortusunnan? Bizim üürenicilär büük havezlän katılêrlar. Halis isteerim burada nışannamaa, bizim liţeyin üürencileri gezerlär Düz ava ansamblisinin oyunnarına. Da herbir yortu, nesoy da geçmesä bizdä, herbir yortuda onnar pay alêrlar. Küçük uşacıklar da çekilerlär, var sevgi ana dilinä, havezlän katılêrlar, türkü çalêrlar. Bizdä üürenicilär, deyecez, ani havezlän, herbir işi yapêrlar havezlän. Kristina Yuryevna, siz nicä gagauz dili, gagauz halkın istoriya, kultura hem adetleri üüredicisi, söleseniz, ne kadar önemni, ki bizim genç olannar, üürenicilär bilsinnär kendi halkın istoriyasını, dilini, adetlerini. Nicä uyêr sizä terbiä etmää uşakları? Benim bakışıma görä, en önemni, ani uşak bilsin kendi kulturasını, kendi dilini. O lääzım çekilsin taa evdän, eer ana-boba uşaklan lafedärseydi gagauzça, ana dilindä. Elbetki, uşak ta bol-bol insan arasında, şkoladan, beki neredäsä başka lafedecek kendi ana dilindä, unutmayacek. Eer lafetmäzsä evdän, o lääzım, bana kalsa, o lääzım evdän çekilsin, eer ana-boba nicä lafedärsä uşaklan, ölä dä uşak ileri dooru, öteyä dooru ilerleyecek. Önemni, ani uşak lääzım, elbetki, bilsin ilk sıra ana dilini, sora kalanı dili dä lääzım bilsin, ne kadar dooru söledilär. Ani kaç dil sän bilersin, o kadar da sıra sän insansın. Küçük uşaklar, bän aslında götürerim küçük uşaklarda, küçük üürenicilerdä urokları. Bu meropriyatiyaya onnar da katıldılar, pay aldılar birinci klastan üürenicilär. Büük haveslän aldılar, onnara deyni o ilk sıra onnar pay aldılar bölä publika uurunda. Çok meraklan sorêrlar türlü soruşları bana, nasıl olacek, ne olacek. Bän pek, uşaklar duygulanêrlar, bän dä hep ölä duygulanêrım, ani sevinerim, ani uşaklar unutmêêrlar ana dilini, hem dä havezlän onu ilerlederlär, maasuz küçük laflardan üürenerlär dä sora umutlanêrım, ani ileri dooru da uşaklar ilerledeceklär, lafedeceklär ana dilindä. Büünkü günnär hepsi uşaklar, angılarını siz üüredersiniz, bilerlär, deyecez, bizim ana dilimizi? Var nicä söleyim, ani diil hepsicii. Bekim annêêrlar, ama dooru ya da geeri cuvap verämeerlär. Uşaklar var, angıları var nicä onnarlan lafetmää, annaşmaa gagauz dilindä, ana dilindä. Onnar annêêrlar bol lafları, var nicä bekim yannış, dooru cuvapları sana geeri versinnär, ama var angı uşaklarlan biz zor onnarlan annaşmaa, zorluklanêrız. Nicä üüredici gibi olarak duyêrsınız, ani uşaklarlan evdä lafetmeerlär ana dilindä, ölä? Kim uşak lafeder bol, o belli insan arasında, o belli, ani ona taa evdän çekilmiş, anası, bobası, malisi, dädusu evdä lafeder onunnan ana dilindä. Uşak, elbetki, insan arasında da var nicä bol kendini duysun, bol lafetsin. Ama açan uşak evdä lafetmeer, o belli olêr, insan arasında uşak zor kendini duyêr, sıkılêr, lafedämeer. Bekim savaşêr nesä ana dilindä, gagauz dilindä laf çıkarmaa, ama zor çıkêr ondan o laflar. Da elbetki, biraz uşaklarlan taa zor işlemää, zor. Bilmeersin, nesä yaklaşım onnara, nesä metodika uydurmaa, ani uşak, o uşak ta hep ölä informaţiyayı annasın, canı te uşak, angısı lafeder taa islääcä. Da bakmadan ona, ani uşaklar hepsi bilmeerlär bizim ana dilimizi, hep kadar dün katıldılar toplantıya. Katıldılar, katıldılar. Bän savaştım, biz Katerina Afanasyevna barabar savaştık. Kolay şiircääz, ama hepsi pay alsın. Hepsi pay alsın da. Bravo, bravo. Siz ikiniz dä o kadar büük iş yapêrsınız. Şindi biz bölä, siz, nicä söleyim, dooru, ani annêêrsınız, ama geçecek yıllar taa da pek annayacenız. Ani herbir halk yaşêêr sade o zaman, açan onun ilerleer dili, kulturası, adetleri hem dä dini. Bunun için sizä bir ayırı saa ol. Çünkü 90-ıncı yıllarda biz açan çekettik işlemää, o neredä o zaman üüredici vardı gagauz dilindä. Ama büünkü günnär o kadar çok üüredici var, angıları severlär kendi ana dilini dä, angıları geçirerlär onnarı bizim uşaklarımıza, bizim evlat boylarımıza. Da sade bölä biz var nasıl bu toprakta yaşayalım. Ekaterina Afanasyevna, bilersin, ani dün öncä toplantıyadan siz geçirdiniz taa bir toplantı, angısı baalıydı kolada adetlerinnän. Te isteerim taa derindä açıklayasınız bu temayı. Dooru sölediniz. Edinci klasta geçti açık urok. O, gagauz halkının istoriyasında, kulturasında hem adetlerindä predmetinä baalı. Bu uroon neetlerini koydum neetimä, ani zenginnetmää uşakların sözünü, kolada adetlerinin sıralıını bilmää, açıklamaa, lafın maanasını, ne kolada gösterer bizä. Urokta uşaklar aktiv pay aldılar. Bän kullandım metodları, avans, neredä verdi uşaklara kolaylık görmää, neyä hazırlayacek bizi bu urok, ne soy tema açıklanacek. Uşaklar çalıştılar grupalarda. Laflan uydurdular yortuya görä asoţiaţiya oldu, sinkveyn. Oldu kolaylık işitmää kolada türkülerini diil sade gagauz dilindä, ama romın dilindä dä. Çünkü biz herbir dildä bileriz, ani kolada yortusu bakılêr bütün dünnedä, herbir halkın var kendi dili, o üzdän dä biz bileriz romın dilindä dä, ani üürenicilerin oldu kolaylıı çalmaa bu türküleri. Baaşışları gösterdik, ani adetin sıralıı biter, mutlaka ev saabisi, çorbacı baaşış verer. Kovrik, kolaç, tatlılık. O üzdän urok geçti ii uurda. Uşaklar aktiv pay aldılar, çalıştılar, gösterdilär kendini, Deyecez, ani var sevgi çekiler adetlerä, boşuna demeerlär, türkülär, o bizim kulturanın bir paycaazı, angısı bizi birleştirer bir erä, toplêêr bir erä. Biz bilä hazırlanarkan bu, deyecez, toplantıya, bu yortuya, angısını siz geçirdiniz, uşaklarda peydalandılar soruşlar da. Angı, söleyecez, soruşlar peydalandılar taa zeedä? Neylän onnar meraklandılar bizim adetlerdän, Kolada yortularından? Söleyecäm, bana kalsa, urokumda esap aldım, ani baaşışlarlan. Neçin ki o Kolada türküleri oldu diil uroun sonunda. Ama, deyecez, ortada geçti bu türkülär dä, bän ona bekledi sıralıını, ani hemen vereceklär baaşışları. Ama bän ölä düşündüm, ani uroun sonunda, çünkü ondan keyfleri biraz diişiler, taa şen olêrlar, sevinerlär. O üzdän braktım onnarı bitkiyä. Benim bitkidä vardı birkaç soruşum, bakmaa onnarın duygularını deyecez dä, gördüm, hesap aldım, ani bendä vardı orada soruşlar, gezeceniz mi? Nesoy keyfiniz, nesoy hazırsınız mı bu Kolada, bekleersiniz mi? Da bän gördüm, ani uşaklar halizdän bekleerlär hem severlär. Ama bizim neetimiz terbiä etmää saygı hem sevgi bu yortulara. Bän sanêrım, ani bunnarı biz onnarlan yapêrız. Biz bellä üürencilerin çoyu da şindän sora gezdilär, deyecez, bu adetleri baktılar başka yıllarda. Çünkü hepsi bekleerlär Kolada, deyecez, hey-hey, Eni yıl, eskicesinä, nicä sofraki adetlerini ölä giderlär nunalarına, nicä bizim adetlär var, gagauzların adetleri, ya da, deyecez, nicä keçiylän gezerlär, türküleri bizim hep angıları kaldılar bizä, bizim dedelerdän, onnar çalêrlar, insannarı sevindirerlär, şennendirerlär, ani İisus Hristos duudu o gecä, elbetki. Ama lääzım burada çizgileyim, ani kanona görä bizdä burada Gagauziyada üç dil kullanılêr. Bu devlet, gagauz hem dä rus dili dä pek önemli, ani siz hepsi bu üç dildä geçirersiniz bölä uurda toplantıları. Ama söleseniz, bu Kolada yortularından kaarä, taa nesoy geçirdiniz yortu bu, söleyecez, sentäbrdän dekabrın bitkisinädän, ani uşaklar deyni taa yakından tanışsınnar bizim adetlärlän? Bizdä birazcık açıklayacam bunu da, ani bizdä geçti, deyecez, sergilär, angıları baalı gagauzların metinneyen insannarınnan. Bu da gösterer birinci proekt işi. Herbir üürenici aktiv pay aldı, proektini hazırladı, sergilerdä biz onnarı gördük. Bu da bir, deyecez, önemli bizä deyni. Bundan kaarä bizdä olêr tombarlak masalar adalı bilim adamnarına, biz gezeriz bibliotekalara, buluşmaklara, muzeyä gezeriz. Bizim liţeyimizdä dä var muzey. Kimi kerä gezeriz oraya, açan bişey gagauz halkının istoriyası, kulturası predmetlerindä biz gezeriz, orada geçireriz onnarlan barabar. Kimi eksponatları bakêrız, oradan alêrız. Konferenţiyalara katılêrsınız. Konferenţiyalara da. Bravo. Kristina Yurevna, siz bu dört ayın içindä söleseniz, nesoy geçirdiniz toplantıları, angıları baalı bizim adetlerimizlän? Bän söleyim kendi bakışıma görä, ani bän küçükleri üürederim, bän onnarlan katıldım, ama az. Te, deyecez, sergilär, angıları liţeyimizdä bizdä koyuldu. Uşaklarlan barabar gittik, baktık, neçin ya da neçin orada annadılar. Bekim uşaklar, deyecez, annamêêrlar, okuyamêêrlar. Bän onnara okuyêrım. Bu, alacez örnek, Dmitriy Karaçoban, bu ya da kimsey, bän onnara annadêrım. Mutlak bir adamın duuma gününü, yazıcının duuma gününü bizim liţey nışannêêr bölä proekt olarak insannan barabar koyêrlar, deyecez, te o sergileri. Da barınca diil sade üürenicilär, ama üüredicilär dä baksınnar, incelesinnär, deyecez, neçin orada yazılêr. O kadar gözäl gagauz dili büün öter studiyada, uşakların var kısmetleri, ani siz maasuz üüredersiniz onnarı. Ama büünkü gün siz var nasıl, Ekaterina Afanasyevna, açıklayasınız o uşakların adlarını hem dä laplarını, angılarına en pek uyêr üürenmää bizim ana dilimizi. Sanêrım, ani var sizin klaslarınızda. Var. Benim klaslarımda var Neduarina, Ama onun duuması düzgüncä küüyündä, ama göreriz, ani ayledän çekiler, var bu. Ondan taa kolay işlemää, uşak annêêr, serbest lafeder. Bu bizä deyni pek önemli. Bravo analarına, bobalarına. Gagauz Elena, Arnaut Olä, Komor Dmitriy. Var, var. Gagauz Melisa, Stoyanoglu Anastasiya, Arnaut Diana. Bu uşaklar, angılarınnan varınca serbest lafedeyim, urokumu geçireyim serbest. Ana dilimdä. Duyulêr, ani ana-boba evdä lafederlär uşaklarınnan maasuz bizim ana dilimizdä. Kristina Yurevna, siz angı uşakları söleyeceniz, belli edeceniz büün? Birinci en küçücükleri örnek alayım. Birinci klasta bän varınca nışannayım, ani en gözäl, en şıralı lafeder Kihayoglu Yana, Gerçu Anya, Hacı Andrey, Digilän Timur, Bas Ameliya, annêêr, varınca onunnan da annaşmaa, Stançev Makar, ikinci klasta da Patraman Roma, Tanya, David Sabor, Liza Babarayka, annêêr. Var, var uşacıklar, angılarınnan varınca geçirmää uraa, diil bekim pak gagauz dilindä, elbetki, bir sınış yaparkan, onnar mutlak sora bana çevirmää, nicä olacek rus dilindä, ama savaşêrım, taa çok gagauzça olsun, sora onnara bir kural, gagauzça sölemää, bizdä, biz angı uraa üüreneriz, angı disţiplina bizdä götürüler, gagauz dili, savaşêrız gagauzça sölemää. Lafederlär uşacıklar, varınca götürmää uraa bol. Siz ikiniz dä sıralêêrsınız uşakların adlarını, laflarını söleersiniz dä, bän ne düşündüm? Düşündüm onu, ani bölä üüredicilärlän, nasıl siz, bölä üürenicilärlän bizim avtonomiyanın gelecei var. Saa olun. Elbetki, te büün o kadar gözäl gagauz dili öttü ikinizdän dä. Neredän bu kadar sevgi? Söleseniz, Ekaterina Afanasyevna. Ayledän. Hepsi çekiler ayledän. Çekiler ayledän. Biz küçücükkän, bizdä, biz küçükkän ana, boba, mali, dädu, babu, onnar hepsi lafedärdi ana dilindä. Biz utanmadık dilindän. Biz lafedärdik, biz rusça lafedämärdik. Ama gagauz dilindä biz lafedärdik. Bän şkolada da ana dilimi sevärdim, beenärdim. Onuştan da ayırdınız bu zanaatı. Bu zanaat. Yakın 5 yıl içindän üüredersiniz bizim uşakları. Kristina Yurevna, sizin yandan o kadar gözäl, şıralı, zengin bir dil öter. Elbetki, evdän çekiler, ana-boba küçükkän bizimnän lafetti pak gagauzça. Rus dilini biz, var deyecez, üürendik şkolada. Biz bu vakıdın uşakları, ama evdä lafettik gagauzça, onuştan da şindi savaşêrız ana dilimiz kaybelmesin, ana dilimizi ilerletmää, evdä dä, insan arasında da taa çok lafetmää gagauzça, elbetki. Te şindi siiredä bu programayı çoyu gençlär lääzım alsınnar maasuz örnek sizdän. Bu kadar genç yaşlarda bu kadar derin bilmää hem dä zengin bizim dilimizi hepsinä uymêêr. Ani halizdän bizim dilimiz zengin, şıralı, gözäl bir dil. Da büünkü gün sölemää, ani bişey dolaştırêr onu üürenmää, bişey dolaştırmêêr. Çünkü literaturamızda hepsi, hepsi, hepsimiz var. Gazetalarımız da var, kiyatlarımız da var, hepsi var, sade olsun haves üürenmää hem dä bilmää kendi İsteerim eklemää burada sizin sözünüzä. Dediniz dä, biz açan çekettik disţiplinayı gagauz halkın istoriyası, kulturası, adetlerindä, kiyat yoktu. Kiyatlar yoktu. Şindi bölä zengin literatura var. Kiyatlar, temalar taa kolay uşaklara da. Taa türkülär, eni türkülär, genç-genç kızçaazlar, olannar çalêrlar. Var. Bän sanêrım, ani geleceemiz var. Var, bibliotekalarda var, uşaklar var nasıl gitsinnär, bulsunnar cuvap herbir soruşlarına, angıları peydalanêr, elbetki. Bunun için lääzım sölemää bir ayırı saa ol bizim bilim aaraştırma merkezinä. Bunun için lääzım sölemää ayırı saa ol Todur Zaneta bizim akademiyamıza. Hepsi yazıcılara, hepsi, angıları koyêrlar kuvet, ki bizim ana dilimiz ilerlesin, bizim halkımız da yaşasın taa o vakıdadan, açan bitki gagauz bu topraktan geçinecek. Yaklaşêr eni 2026-cı yıl, angısını hepsimiz bütünnä yıl bekleeriz, bir sevgili, gözäl hem dä şen gün. Yılın bitkisindä yapêrız geçmiş yılın çıkışlarını, ne etiştirdik yapmaa, ne dä etiştirmedik yapmaa. Zeedelederiz, zenginnederiz bilgilerimizi, deyecez, bir yıl da taa büük olêrız. Paalı üüredicilär, Eni yıla karşı sizin var kolayınız kutlayasınız Gagauziya, Moldova devletin, bütünnä dünneyin yaşayannarını. Ekaterina Afanasyevna, çekedecäm sizdän. Saygılı vatandaşlar, kutlêêrım gelän Eni yıl yortularınnan, ko herbir ayledä olsun annaşmak, usluluk, cannarınızda sıcaklık, uşaklar olsun yanınızda, kısmet. Ne koydunuz neetinizä, hepsi gerçeklensin. Kristina Yuryevna, buyurunuz siz dä. Saygılı Gagauziyanın vatandaşları, bütün ürektän kutlêêrım sizi 2026-cı yıllan. İsteerim dilemää sizä saalık, kısmet, usluluk olsun dünnedä hem padişahlara annaşmak. Hepsinä dä isteerim dilemää, ne koydunuz neetinizä, gerçeklensin 2026-cı yılda. Bän dä isteerim eklemää hem dä sölemää, ani Allah baaşlasın sizä dä uzun ömür, dayanmak sizin dä kolay işinizdä, hem dä saalık olsun sizdä, hem dä taa zeedä olsun uşak, angıları geleceklär hazır evdän içindän, bileräk bizim ana dilimizi. İnanêrız buna. Saa olun, ani buldunuz vakıt, geldiniz, katıldınız, annattınız, ne soy gagauz dili ilerleer Gavril Gaydarcı adına liţeyindä. Saygılı siiredicilerim, Gagauziyanın yaşayannarı, Gagauziya gün-gündän programası yaklaştı sonuna. Taa bir sıra isteerim getirmää sizin aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundular Gavril Gaydarcı adına liţeyin gagauz dili üüredicisi bu Ekaterina Afanasyevna Bogdan hem dä Gavril Gaydarcı adına liţeyin gagauz dili, gagauz halkın istoriya, kultura hem adetleri üüredicisi Kristina Yuryevna Stançeva. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.